Dari Sanggar Beringin Sakti. Sakti. Beringin Sakti. Kita saksikan penampilan ondel-ondel dari Sanggar Beringin Sakti. Iya, tepuk tangan dong buat Sanggar Beringin Sakti. Ondel-ondel Sanggar Beringin Sakti, bukan main. Ada pencak silatnya, Bol. Ada ondel-ondelnya. Ondel-ondelnya ada. Ondel-ondelnya kayak elu, Ji, mukanya. Bilangin nih yang hitam jangan kabur. Emang apa? Awas lu nyebur lu ngeliatnya ke sono lah. Ondel-ondel gede banget sih kayak badan lu. Hah? Ondel-ondel gede banget kayak badan lu. Bukan badan gua kayak ondel-ondel, ondel-ondel ngikutin gua. Lu bisa aja. Ngapa? Ini buat empok, buat abang, nonencang, cingnya babe yang udah hadir di sini udah pada madang belum ini? Belum. Belum. Lah, belum pada madang. Lu udah, Ji? Belum. Kalau belum ada, ini ada.